Бүтэһик чуораан чугдаарда ыччат оҕо оҕо вальсыгар эргийдэ. Тааттаҕа быйыл оскуоланы 193 үөрэнээччи бүтэрэн олох киэҥ аартыгар үктэниэҕэ. Бастыҥ выпускниктар тустарынан Жанна Бурмистрова бэлэмнээбит материалыттан билсиҥ. Алампа аатынан орто оскуола туйгун үөрэнээччитэ Жанна Алексеева оскуола киэн туттар выпускнига. Бэлиэр аҕыйах хонугунан Жанна биир кэлим эксээмэн бастакы тургутуутун ааһан нуучча литературатын туттарыаҕа. Элбэх эйгэни сэҥээрэр кыыс өр толкуйдаан баран коммуникативный дизайн идэтин талан бу сүнньүнэн туттарсар соруктаах. Жанна улуустааҕы Ситик уонна оскуолатын Сайдам оҕо хамсааһыннарын иилиир-саҕалыыр, тэрийэр биир тутаах активиһа. Үөрэххэ кыһамньы, дьулуур сорудахтары кэмигэр толоруу, туйгун үөрэх олуга диир Жанна. Мин бэйэм буоллаҕына начальник класстартан саҕалаан араас докладтарга кыттан саҕалаабытым. Ол курдук улууснай, республиканскай, всероссийскай таһымнаах докладтарга кыттыбытым. Бу барыта улахан үлэттэн тахсар. Международнай Артек лааҕырга сынньанан кэлбитим, Всероссийскай океан лааҕырга уонна быйыл Ил Дархан елкатыгар сылдьар улахан чиэскэ тиксибитим. Тааттатааҕы лицейи быйыл түөрт оҕо бүтэриэҕэ. Гуманитарнай кылаас үөрэнээччитэ Даяна Боярова алын кылаастартан куруук биэс сыанаҕа үөрэнэр оскуола эрэлэ. Тылларга ыбаахтаах кыыс омук тылларын үөрэтэр, чинчийэр идэни баһылыыр санаалаах. Даяна Москваҕа ыытыллыбыт конференция дипломана, английскай тыл олимпиадаларын кыайыылааҕа, призера, Ил Дархан уонна университет ректорын харыйатын кыттыылааҕа. Билигин хаама улахан төрөппүттэрбэр махтаныам этэ. Онно Хадана Спартаковна билигин үөрэтээччи учууталбар бу үс сылларга наһаа элбэх кыаҕы, күһү биэрдэ биһиэхэ. Наһаа элбэх үлэлээтэ биһи туспутугар. Онон махтаныам этэ. Оҕолорбор баҕарыам этэ үрдүк бааллары экзамеҥҥа. Олохторо барыта үчүгэйдик хатаннын гына баҕарбыт үөрэхтэригэр киирэллэрин гына, онно иннин диэки бара турдуннарын гына. Оскуолабар баҕарыам этэ хайдыыны. Кэрэчээнэ Матвеева Албан аат уордьан толору кавалера Дмитрий Петров аатын сүгэр оскуола бастыҥ выпускнига. Кыра сааһыттан үөрэххэ, билиигэ тардыһан, үчүгэй түмүктэри ситиһэргэ дьулуһар, бэйэ бодотун тардынан, сиэри-туому тутуһан сылдьары өрө тутар. Кэрэчээнэ педагогическай колледжка туттарсыаҕа, үөрэҕин кэнниттэн булгуччу Тааттаҕа кэлэр санаалаах. Кэрэчээнэ байыаннай патриотическай хайысхаҕа элбэх ситиһиилээх. Эрдэттэн үөрэниэххэ наада, үсэ барытын билиэххэ наада. Уонна быть уверенным диэххэ. Экзаменнарбыт чугаһаатылар. Онон туттаран бараммыт уже аттестапты ылыахпыт. Онно уже туттарса барар булахпыт. Оҕолорбут баҕа санаалара туолан барыта санаа хоту салаллан истин олохторун алгыстаах аартыга арылла турдун. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта.